Muy buenas noches, hermanos. Por la gracia de Dios, nuevamente estamos aquí para poder escuchar la palabra del Señor. Solamente por su gracia y por su amor podemos avanzar y seguir adelante. Así venga cualquier situación o dificultad, Él trabajará por nosotros y Él avanzará, ¿no? Solamente debemos seguir y predicar el Evangelio, así como Él hizo el sacrificio por nosotros, ¿no? Nosotros también avanzar. Vamos a comenzar alabando al Señor. Vamos a cantar del himnario Canción de mi Espíritu, el himno número 14. Himno número 14, Vendrá por mí. Mi Jesucristo vino al mundo, vergüenzas y dolores padeció. Qué grande es la gracia del Señor, me dio la salvación. Me dio la salvación, me dio la salvación. Qué grande es la gracia del Señor, me dio la salvación. Mi Jesucristo murió en la cruz y pagó por todos mis pecados. Qué grande es la gracia del Señor para morir por mí. Para morir por mí, para morir por mí. Qué grande es la gracia del Señor para morir por mí. Mi Jesucristo su Espíritu dio para salvar mi alma perdida. Qué misericordioso es el Señor, me llama sin cesar. Me llama sin cesar, me llama sin cesar. Qué misericordioso es el Señor, me llama sin cesar. Mi Jesucristo vendrá otra vez para cumplir todas sus promesas y lo veré descender del cielo, pues Él vendrá por mí. Vendrá por mí, por mí, vendrá por mí, por mí. Y lo veré descender del cielo, pues Él vendrá por mí. Realmente Jesucristo ha muerto por nosotros, por nuestros pecados, dándonos la salvación y haciéndonos justos, santos y perfectos, para así presentarnos ante el Padre y decir que ya no tenemos pecado. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 97. Himno 97, por gracia es la victoria. Conquista ahora, conquista siempre, mi Dios, mi Rey con poder. Él los lidera en toda lucha, fieles seguimos con Él. Con valentía avanzando, con la armadura de Dios, gritando el nombre de Cristo, victorioso líderes. No por ser fuertes batallaremos, en nosotros no hay poder. Por gracia es la victoria, nada nos puede vencer. Rey omnisciente, Rey de victoria, conquista con gran poder. Con alabanza vamos marchando los soldados de la cruz. El Señor nuestro Santo Rey es nuestra salvación. Victoria eterna tendremos solo con nuestro Señor. No por ser fuertes batallaremos, en nosotros no hay poder. Por gracia es la victoria, nada nos puede vencer. Del universo creador es Él, venceremos junto a Él, junto a Cristo, a Satanás y sus huestes. Después de luchar, no vendrá. Todos los que en Él creen, el Señor les guiará. No por ser fuertes batallaremos, en nosotros no hay poder. Por gracia es la victoria, nada nos puede vencer. No por ser fuertes es la victoria, en nosotros no hay poder. Por gracia es la victoria, nada nos puede vencer. Solo por Jesucristo podemos avanzar ante la situación y dificultad, creyendo en su palabra, creyendo en que Él murió por nuestros pecados una vez y para siempre, y realmente nos ha dado la victoria y nos ha hecho salvos, ¿no? Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 101. Himno 101, Necesito a Jesús. Necesito tan solo a Jesús, un amigo preciado para mí. En el mundo nadie lo iguala, cargo todas mis aflicciones, Jesucristo. Necesito, necesito a Jesús cada día. Bajo el brillante sol o en dura tormenta, en cada día me guía solo Cristo. Necesito tan solo a Jesús, es mi guía en todo camino. Y delante de mis enemigos, lucha por mí en la batalla, Jesucristo. Necesito, necesito a Jesús cada día. Bajo el brillante sol o en dura tormenta, en cada día me guía solo Cristo. Necesito tan solo a Jesús, es la verdad ante el pecado. Por el vivo no hay gracia mayor, con su poder la salvación de Jesucristo. Necesito, necesito a Jesús cada día. Bajo el brillante sol o en dura tormenta, en cada día me guía solo Cristo. Muy buenas noches, hermanos, muy buenas noches, hermanas. ¿Cómo están? Gracias a Dios, hoy vamos a tener servicio de oración aquí en la iglesia. Queremos invitar a los hermanos que están presentes, pasar por favor aquí adelante, hay bastante espacio. De la misma manera a los hermanos que están siguiendo a través de las redes sociales la transmisión, igual invitarles aquí en la iglesia y juntos, ¿no? Tener el culto, orar juntos. Y también los hermanos que están escuchando a través de Jerusalén Radio en Bolivia, extenderles un fuerte abrazo a distancia y esperando que Dios también en algún momento, ¿no?, puedan participar aquí en la iglesia. Amén, hermanos. Esta noche vamos a orar, hermanos, por favor. Dios Padre, Señor, esta noche le damos gracias por permitirnos participar aquí en la iglesia, Señor. Escuchar su palabra, Padre, Padre de verdad, escuchando, Señor, a su siervo, Señor, por la visita que vino Pastor Shin. Podíamos, Señor, escuchar el Evangelio, el tabernáculo, Señor. Realmente cuál es el verdadero objetivo, Señor, del propósito de la ley, Señor. Padre, en este tiempo muchos hermanos han participado, han invitado, Señor, de verdad, en el CLF, más de 100 pastores, Señor, podían participar. En el seminario, Señor, lo propio, Señor, más de 400 hermanos, Señor, con sus invitados. De verdad hemos tenido muchas fallas, Señor, hemos tenido tal vez muchos errores, Señor, pero queremos avanzar, queremos aprender, Señor, queremos humillar el corazón, Señor. Muchas veces, sin darnos cuenta, Señor, nuestro corazón se enaltece, Señor. Por eso agradecemos, Señor, por su palabra, Señor, por su exhortación a nosotros, Señor. Como el pastor Arellano decía, Señor, de verdad es tan importante reconocer, Señor, nuestro origen. Muchas veces inconscientemente olvidamos, Señor, y al olvidar simplemente somos como una piedra de tropiezo para este Evangelio, Señor. Padre, de verdad estamos muy agradecidos, Señor, porque usted ha sembrado esta semilla, Señor, esta semilla que queremos con su ayuda, Señor, que florezca, Señor, que dé fruto, Señor. Padre, permítanos anunciar el Evangelio. Se vienen también ahora los seminarios con los siervos, Señor, en los diferentes departamentos de Bolivia, Señor. Permita a los hermanos unir al corazón y expandir este Evangelio, Señor. Padre, de verdad estamos muy agradecidos en esta noche y también le pedimos por los hermanos que aún no llegaron, Señor, aquí a la iglesia. Tal vez están alejados por alguna situación, Señor, por alguna dificultad que tienen en su corazón, Señor. Le pedimos que usted mismo pueda dar, Señor, la sabiduría, la sensibilidad, Señor, a esos hermanos de volver aquí, Señor, volver a su casa, Señor, para juntos volver, Señor, a compartir la palabra, Señor. Padre, gracias le damos en esta noche, Señor. Oramos así, en el nombre de su Hijo, nuestro Señor Jesucristo. Amén. Esta noche voy a invitar al hermano Jorge Parrado, quien nos va a compartir su testimonio. Adelante. Buenas noches, hermanos, buenas noches. De tiempo estoy subiendo a dar testimonio porque creo que la visita de los siervos que han venido nos ha traído gran bendición a través de la misericordia, ¿no? Porque tiempo que parece que estuviésemos dentro de la iglesia, dentro del evangelio, pero muchas veces estamos siendo engañados y arrastrados hacia el mundo, ¿no? Pero sí, la sensibilidad de la palabra hace que podamos meditar, ¿no? Al meditar, nosotros podemos tener la comunión con los siervos y ahí podemos ver que realmente nos estamos alejando, ¿no? Antes de, cuando llegó el pastor ese viernes, el viernes Pastor Shim llegó en la mañana, en la noche, yo ya estaba de salida de mi casa para subir al alto, ¿no? A la generación de fuego. Pero antes de eso yo hablaba con mi hijo, ¿no? Conversábamos y le decía, no sé qué pasó, ¿por qué yo no estoy apoyando con el vehículo al pastor? Decía, ¿no? Y él me decía, no sé, ¿qué habrá pasado? Me dice, ¿no? Pero no, viendo el rol de transportes no estaba, ¿no? Entonces entraba también en mi corazón algo, el engaño de Satanás, ¿no? Porque ese engaño entra así, porque cuando viene uno protesta, ¿no ve? Sale eso. Entonces yo ahí hablaba con él, ¿no? Y ya ni modo, decía, pero después de que terminé de hablar, suena mi celular y era el pastor Andrés, ¿no? Y me dice, hermano Jorge, me dice, estoy en una trancadera, ¿puede ir a recoger al pastor? Sí, me dice, ¿no? Entonces solamente es Dios quien trabaja, ¿no? Así. Bueno, después yo fui, ¿no? Fui, como estaba cerca del Monumento Buch hasta el Hotel Ritz, que es la Plaza Isabel la Católica, entonces yo pude llegar más rápido y recogí al pastor, ¿no? Recogí al pastor a su esposa y luego por el lado de ¿cómo se llama? Por la periférica subimos con pastor, ¿no? Al llegar hacia al peaje, ahí ahí hemos llegado rápido, ¿no? Pero ¿qué pasó? Que del peaje a la entrada es bien difícil, ¿no? Realmente ahí nos hemos trancado un poco. Pero yo ahí podía también aprovechar lo que siempre me dice el pastor Andrés, ¿no? Cuando le acompañábamos a un siervo, me dice, tenga comunión, hable, me dice, ¿no? Hable, hable, me dice, pregunte al pastor, reciba guía, me dice. Entonces yo pude hablar con pastor Hashim y le comentaba, ¿no? Le decía que nosotros estamos orando mucho porque mis hijos nos den nietos, ¿no? Sí, queremos nietos nosotros, ¿sí? A mí me gustaría que tener un nieto que me diga abuelo, no me diga papá, ¿no? Porque yo no soy su papá, es abuelo, ¿no? Entonces me gustaría que me diga. Y eso le comentábamos, y pero ¿por qué no quiere? Decía, ¿no? No sé, pastor, la juventud de este tiempo, los jóvenes no quieren tener hijos, ¿no? Gatos nomás, mi hija tiene 2 gatos, ¿no? Cuando voy, ahí está, el abuelito ha venido, dice, ¿no? Entonces, sí, ¿no? Pero me muestra sus gatos, pero después, ahí, hablando con pastor, llegando al peaje, cuando esperábamos, pastor oró por mi familia, ¿no? Oró por mis hijos para que nos podamos nosotros tener, ¿no? Que tengan descendencia ellos y podamos tener los nietos que queremos para que la familia crezca, ¿no? Eso yo le pedía, pero eso estoy yo agradecido porque realmente el pastor trajo mucha bendición a mi familia, ¿no? Mucho, realmente nosotros escuchándolo y también escuchando la palabra, como pastor compartía de los leprosos y cómo nosotros, llegaba a nuestro corazón que nosotros nos identificamos con estos leprosos, ¿no? Un tiempo así hemos sido llamados también para poder ser obreros y solamente poder llevar su palabra, ¿no? Hemos recibido gracia la zona de Miraflores, la zona 5, porque nosotros hemos invitado el sábado a almorzar a los siervos, ¿sí? Han venido los siervos, han venido los cinco pastores, y también ha venido el grupo, ¿no? El grupo también ha venido y nuestros siervos también estaban ahí, ¿no? Pastor Andrés, misionera Luz nos ha acompañado. Hemos estado un momento que le hemos pasado muy bien, hemos agradecido al pastor, el pastor también habló. Entonces ha sido una gran bendición para la zona Miraflores, porque cuando yo hablaba con pastor, él me decía, con todo gusto, vamos a ir, decía, ¿no? Pero antes de eso, para hacer cualquier cosa, nosotros siempre debemos trabajar, debemos consultar con nuestros siervos, ¿no? Yo consultaba con pastor, pero me decía, hable con mi esposa. Yo también consultaba a misionera y me guiaba, ¿no? Para ver cómo vamos a hacer, cómo realmente nosotros hemos recibido esa gracia, ¿no? Pero una palabra que ha compartido el pastor Arellano, que solamente voy a leer para que puedan escuchar, ha llegado bastante a mi corazón, ¿no? Decía, ¿no? Y sabemos que a los que aman a Dios, todas las cosas les ayuda bien, decía, ¿no? Y esa palabra compartió el día que nosotros hemos tenido el domingo, hemos tenido una comunión con el pastor Arellano. Inicialmente la comunión tenía que ser con pastor Shim, pero pastor Shim no vino, mandó al pastor Arellano, y pastor nos compartió esto, ¿no? ¿Quiénes aman a Dios? Dice, ¿no? ¿Ustedes saben quiénes aman a Dios? Todos aquellos que hacen la voluntad del Señor, ¿no? Si nosotros hacemos la voluntad de Dios, nosotros amamos al Señor, porque si no hacemos la voluntad de Dios, estamos en contra de Él. Esa noche me ha hecho meditar mucho esa palabra, que al día siguiente yo he ido a la casa donde estaban alojados y tuve comunión con pastor, ¿no? Porque yo tenía algunas dudas y pastor Arellano totalmente me guió, ¿no? Me ha guiado. Entonces, Algunas veces yo mismo, Satanás hace que yo piense que yo soy el único que estoy en contra de que se compre el inmueble de Achachicala, ¿no? Yo no quiero, por muy lejos que esto, no están los papeles, pero cuando pastor me compartió el evangelio, me dijo, ¿quién es usted? Si Dios ha decidido, Dios es el que va a comprar, no es usted, usted es polvo del polvo, me dijo, ¿no? Yo necesitaba esa palabra para abrir más mi corazón hacia el Señor, porque un tiempo se está secando, se estaba secando la palabra, ¿no? Incluso yo algunas veces ya no quería venir, ¿no? Ya no voy a ir, decía. ¿Y ese qué? ¿Eso qué es? El engaño de Satanás. Y es el testimonio también del pastor Arellano. El pastor Arellano igual decía, ya no voy a ir, ya no quiero ir, quiero salir de esta iglesia, pero ahora está más comprometido. Pero cuando uno no escucha, no lee la palabra, difícilmente puede avanzar, ¿no? Entonces, leyendo la palabra, escuchando las prédicas, y más que todo lo que nos ayuda a nosotros es la hora piadosa, ¿no? La hora piadosa y la oración, porque a través de esas dos actividades tempranas que tenemos, durante el día estamos tranquilos, porque esa palabra nos protege, porque hemos escuchado. A través del oír podemos avanzar. Yo por eso ese tiempo así estoy agradecido, porque poco a poco el Señor sigue, me sigue utilizando, sigue. Este tiempo estoy con los siervos viendo algunos lugares también, y también compartiendo con los siervos algún almuerzo así, pero Dios me permite, ¿no? Recibo guía también de misionera. Entonces, ¿cómo hace que la palabra uno se dé cuenta cómo está equivocado en muchas cosas, ¿no? Es tiempo que estoy haciendo un curso que de lunes a jueves es, pero hay días que como hoy no tenemos actividad, entonces puedo yo venir y acercarme, ¿no?, a la iglesia, pero después siempre estoy escuchando, pero estoy pasando clases y estoy escuchando también, ¿no? Entonces así eso me ayuda, ¿no? Porque es algo que me estoy actualizando en la Escuela Militar de Ingeniería para poder seguir con esto de dando clases, ¿no? Entonces esa actualización me está ayudando bastante. Y siempre pidiendo la autorización al pastor, ¿no? Hablando con pastor, si puedo o no puedo, ¿no? Si pastor dice no haga, no hay que hacer. Si dice haga, también hay que avanzar, ¿no? Es importante la guía, ¿no? Si compro algo, pastor, ¿puedo comprar? Sí, cómpreme. Entonces, con esa seguridad, yo compro, ¿no? Y si me dice no compre, no compro, ¿no? Porque es así. Yo este tiempo le andaba diciendo al pastor que estoy queriendo comprar otro vehículo más grande, ¿no? Un poquito más grande. Entonces, yo miro a mi vehículo, pero es bueno, ¿no? Pero yo quiero uno más grande para el evangelio, pastor, le digo, ¿no? Porque el que tengo no está a mi nombre, está a nombre de mi hijo y quiero devolvérselo, ¿no? Entonces me dice, sí, cómpreme. Entonces, ahora hay que vender una casa para comprar eso. Entonces, ¿qué estamos haciendo? ¿Quién vende la casa? Dios va a vender, ¿sí? Así como hemos vendido la casa de mis papás, cuando no había ni nada de esperanza, pero hemos orado al Señor, así pidiéndole siempre la autorización al pastor. Entonces, ¿qué? En 2 días hemos vendido esa casa, ¿no? Y todavía en la zona donde está, en Villa Armonía, ustedes saben que es zona negra, ¿no ve? Entonces ahí, porque hay mucho movimiento, mucho deslizamiento. Entonces ahí, pero en buen precio, porque me ha permitido hablar solamente, ¿no? Decirle el monto al que quiere comprar, y me dice, ¿en serio? Me dice, sí. Pero me dicen, no tengo ese monto, pero tengo este. Uy, es bienísimo. Ya listo, ya ese rato. Pero había un inquilino. ¿Cómo sacamos al inquilino, no? El inquilino era un camarada que estaba destinado en el Chapare, pero él seguía pagando, ¿no?, el alquiler. Pero ¿qué pasó? Hemos orado y un domingo a las 10 de la mañana él llegó, cargó sus cosas y pagó el alquiler, se fue. El martes estábamos entregando el inmueble, ¿no? Hemos vendido bien rápido. Por eso muchas veces el hombre puede decir cualquier cosa, ¿no? Pero lo último que dice Dios, eso es lo que vale, ¿no? Yo siempre me acuerdo, ¿no? Que cuando la profesora, cuando estaba en colegio, la profesora me dijo, Jorge Parrado, usted ha perdido el año, ya perdí, por más que su nota, la nota es 7, pero si le pongo, le tendría que poner 11, me dice, para que usted pase de curso, porque usted ya debe hablar con sus papás, porque sus papás deben venir ya, porque usted a qué viene ya al colegio, ya no, ya no, ya perdió el año. Entonces yo igual al día siguiente estaba sentado ahí atrás, ¿no? Ya ni me llamaban las listas, ¿no? No me llamaba. Entonces, pero estaba ahí atrás sentado, nunca hacía tareas, nunca hacía cosas, ¿no? No me gustaba estudiar, no me gustaba el colegio, entonces, pero sí los valores que me han dado mis padres es diferente, ¿no? A través de la guía de Dios, como ya me había escogido, entonces así me dijo la profesora. Entonces ya, y llegando por agosto, julio, agosto, entonces como me dijo ya, y faltaba todavía dar un trimestre más de exámenes, pero yo ya no salía nota. Entonces, ¿pero qué pasó? Hubo golpe de Estado, ¿no? Ha habido golpe de Estado de Banzer y todos hemos pasado por decreto, ¿sí? Entonces ahí, siempre, yo no tengo vergüenza ya de decir que en mi libreta está ahí, ¿no? Aprobó el curso por decreto, dice. Y cuando yo veo mis notas, 2, 3, 3, 5, educación física nomás tenía 6, ¿no? Pero el resto, todo era rojo, ¿no? Pero sí he pasado de curso 2 años por decreto, ¿no? Entonces, realmente, antenoche hemos tenido una reunión con pastor, con misionera en mi casa, es por los profesionales, ¿sí? Queremos hacer la 4ª reunión de profesionales. Entonces, ahí hemos convocado, hemos pedido al pastor que nos acompañe para poder coordinar actividades que queremos hacer, no solamente para la 4ª reunión, sino también para el apoyo para el campamento mundial, ¿sí? Entonces ahí podíamos ver que tenemos que llegar al corazón de los hermanos profesionales, porque ¿quién les ha dado una profesión? Dios, ¿sí? ¿Quién nos ha hecho estudiar? Dios. Mis padres tenían esperanza en mí si yo no estudiaba. No tenían esperanza mis padres. Ellos siempre miraban, decían, ¿qué será de tu vida? Me decía. Mi mamá siempre me decía, ay hijo, ¿qué será de tu vida? Pero ¿qué pasó? Dios ya me había escogido, como dice la palabra, ¿no? Antes de la creación ya había sido escogido. Yo muchas veces que me reúno con mis camaradas, yo a veces estoy compartiendo con ellos, pero que se llama, es una cena, un almuerzo o algún café, entonces yo les comparto el evangelio, no quieren escuchar, ¿no? Pero ellos dicen, ¿cómo vos estás ahí, estás predicando el evangelio? Pero ¿no te acuerdas cómo eras? Me decía, no, sí, yo miro atrás para ver de dónde me ha sacado Dios. No miro atrás para sufrir, porque sé que mirando atrás no había comida, no había vestimenta, no había ni Navidad, no había muchas cosas. Pero eso no hace. Lo más hermoso es cómo Dios ha trabajado en mi vida, ¿sí? Cómo Dios a través de su palabra me ha hecho su hijo. A través de su palabra soy su obrero solamente para llevar el evangelio. Entonces yo avancé así, ¿no? Gracias al Señor yo soy profesional, he salido profesional, realmente estoy agradecido. Por eso les digo, hermanos, es importante el creer. Por eso dice, sabemos que a los que aman a Dios, todas las cosas les ayuda bien, dice, ¿no? Yo creo en el Señor, yo creo en mi salvación, la salvación que me ha dado el Señor. Eso, yo estoy agradecido. Y el creer debe ser 100%, no debe ser 80, 90, ¿sí? Muchas veces yo cuestiono, pero la palabra siempre viene, la palabra pelea con la carne, con el Espíritu Santo, pero ¿qué es lo que, quién vence ahí? Siempre la palabra. ¿Por qué? Porque humillamos el corazón a través del arrepentimiento. Yo le digo, gracias Señor, gracias por el hogar que me ha dado, gracias por todo lo que me da, gracias por la humildad también, gracias por reconocer que no soy nada ante Él, gracias por la ayuda todas las mañanas, gracias Señor por ayudarme. Ese es lo primero, antes de poner mis necesidades o mis requerimientos en sus manos, primero le agradezco por toda la ayuda que me da el Señor, por todo lo que hace, porque me mantiene sano, pese a que me han detectado diabetes, pero esta carne sufre, Espiritualmente estoy sano. Entonces yo tengo que reconocer que su palabra dice que a través del cuerpo de Cristo, de la sangre de Jesucristo, yo estoy sano. Entonces, ¿qué? Si yo sufro mirando mi condición, no creo en la palabra. Por eso es importante creer. Hermanos, este tiempo yo quería un poquito compartir eso, el agradecimiento por la visita. Hoy también conversaba con el diácono Genaro Valdés de México, también agradeciéndole porque siempre me está mandando palabra también, siempre estoy teniendo la comunión también con él, y todo a través de consultar siempre al pastor, no hacer. Por eso él me decía, ¿no? Muchas veces somos como Robin Hood. Robin Hood, ¿qué hacía? ¿A quién robaba Robin Hood? ¿A quiénes? A los ricos robaba, ¿no? Para dar a los pobres. Pero me decía, cuando Robin Hood lo robaba, le daba a un pobre, y ese pobre, ¿qué decía? Soy rico, decía, ¿no? Entonces le volvía a robar, ¿no? Para dar. Pero es así la vida de creencia, ¿verdad? Es así. Dios nos ha dado así. ¿Para quién? ¿Con quién está el Señor? Con aquel corazón humilde que realmente uno reconoce que todo lo que tenemos no es por obra de nosotros, sino es la bendición, la misericordia de Dios. Muchas gracias, hermano. Sí, muchas gracias. Esta noche, hasta aquí los testimonios. Vamos a invitar al coro Nueva Alegría. Ellos nos van a cantar dos alabanzas, el himno número 311, Hasta ese día, y el himno número 106, Mi Dios y yo. Entonces todos los hermanos juntos vamos a cantar. Amén, hermanos. ¿Trajeron sus himnarios? No. Entonces les invito a que puedan acercarse a la librería y comprar los himnarios, ¿sí? Entonces juntos se va a proyectar también la letra, por favor. Juntos vamos a alabar al Señor antes de escuchar la prédica. Amén. Vamos a recibir, por favor, con fuertes aplausos. Cantar. y yo andamos libremente, como amigos en pastos verdes. De la mano caminamos alegres, mi Dios y yo en peregrinación. De la mano caminamos alegres, mi Dios y yo en peregrinación. Mi Dios hace de lado mi pasado, pues preparó un futuro para mí. Cada sueño, aunque sea imposible, mi Dios hace que sea realidad. Cada sueño, aunque sea imposible, mi Dios hace que sea realidad. Mi Dios y yo peregrinamos juntos, nada del mundo nos separará. Aunque pasen los cielos y la tierra, la palabra de Dios no pasará. Aunque pasen los cielos y la tierra, la palabra de Dios no pasará. Sí, muchas gracias. Antes de invitar a Pastor, vamos a ver un video resumen de la visita de Pastor Pablo Shin. Adelante con el video, por favor. Escuché decir, ni yo te condeno, ya no tengas miedo, levanta tu cabeza y mira al cielo, los que te acusaban no pueden herirte, pues con mi sangre vine a redimirte. Y yo te no condeno, tengas miedo, ya no tengas tú miedo. diste el perdón. Cabeza y mira al cielo. Mira al cielo. Los que te acusaban No pueden herirte, pues con mi sangre vine a redimirte. Ni yo te condeno, ya no tengas miedo, levanta tu cabeza y mira al cielo, mira al cielo, mira al cielo. Siempre has estado conmigo en todo momento. Desde el principio del mundo hasta el fin de los tiempos. Cuando por mi desnudez me escondía en el huerto. Tú me cubriste de amor con la piel de un cordero. Cuando ofrendé de la tierra fruto de mi esfuerzo, sellaste mi corazón con un pacto eterno. Cuando miraste mi corazón, encontraste que solamente había el mal. Yo tenía que ser desechado, pero en el arca me diste un lugar. Cuando me diste tan grande promesa, no pude creerte, solo me reí. Al final se cumplió tu palabra, me diste la fe y me hiciste feliz. Cuando mojaba tus pies con llanto desbordado, fue porque tú perdonaste todos mis pecados. Nunca pude hacer el bien, fui un ladrón muy malvado. Y me hiciste descender para estar a tu lado. Cuando delante de ti iba a ser apedreado, tú levantaste mi vida, no fui condenado. Te prometí que no te negaría y que hasta mi vida la daría por ti. Tú sabías que iba a traicionar. Noche, Pastor Andrés Lim. Sí, buenas noches, hermanas, hermanos. Sí. Videota qhawarispa sumaq yuyarinchis imachus kasqanta, Qankunapis chaypichu kasarqankichis chayniqpi? Ñuqapis chayniqpi kasarqani. Ari, chay evento tukukusqanmanta watiqmanta waj llank'ana kallantaq, askha llank'ana tiyan. Kunanmanta pacha ruwananchis tiyan chay llank'anata. Qankunapis hina qankunatapis askha llank'anaykichis tiyan. Nichu kapusunkichis? Kapusunkichis chari. Pastores líderes paykunapis chanta musuq runas chayta kay evangeliota uyarinku. Kunan ch'isi Génesis librota ñawirisun. Génesis librota 15 t'aqaymanta uj chillanimanta pacha ñawirisun. Génesis 15 t'aqapi uj chillanimanta pacha qanchis chillaninkama ñawirisaj. Tukuychu tarinkichis? Katareqa may hina yuyaysapa karqa, Tata Diospaj tukuy monte animalesmanta ruwasqasninmanta nisqaqa, chanta payta warmita taporqa, huertapi kaj tukuynin sach'aspaj poqoyninta ama mikhunkichejchu nispachu Diosqa nisunkichej nispa. Warmitaj kuticherqa, atiyku mikhuyta tukuynin sach'aspaj poqoyninta, huerta chawpipi kaj sach'allamanta Diosqa niwayku, amapuni mikhunaykuta, ni lluqchirinallaykutapis, chaymantachus mikhunkichej chayqa wañunkichej niwayku. Kataritaj warmita nerqa, chayqa mana hinachu, mana wañunkichejchu. Dios allinta yachan chay sach'aj poqoyninta mikhuspa sumaq yachayniyuqman tukunaykichejta. Ajinamanta chaywan kajkunaqa, ajinamanta chaywan qankunaqa Dios hina kankichej, yachankichejtaj imachus allin kajta mana allin kajtapis nispa. Warmiqa sach'ata qhawarerqa mikhunapaj hina moq'eyta, hinallataq chayta mikhuykuspa imatapis yachanapaj hina kasqanta. Ujnin poqoyninta p'itispataq mikhuykorqa, qosanmanpis jaywarqa, paypis mikhullarqataq. Chay rato pachataq ujllapi wasin ñawisninku kicharikunmanpis hina reparakurqanku q'alaslla kasqankuta, chayrayku higo laqhesmanta p'achasta siraykurqanku, chaywantaq mayt'uykukurqanku. Kaykama ñawirisunchis. Kunan chirisaña kay La Pazpi astawan chiri. Kay chiri tal vez qankunata thayachaytachus munan, sunquykichisapis thayachasan. Coreapipis kan tawa estaciones. Qankuna imaynejta educación de la mentalidad qankuna uyarinkichis chayta? Corea del Surpi tawa estaciones nintiyan, sumaqta aqasqa chay kasan. Chay hallp'ata internetpi mask'arispa Bolivia hallp'anqa 10 kuti astawan hatun Coreamanta kasan, kaypi astawan hatun. Pero kawsaqes Coreapi 5,000 junus hallp'a huch'iy kanpis, pero runasqa askhas 5,000 junus kunanqa astawan kashan. Kay Boliviapi 13,000 junus hinalla kasanku. Coreanos chayrayku kayman hamuspa sumaqta t'ukurispa paykuna imatapis ruway munanku, imarayku chay hallp'a hina chuqasqa kasan, kaypi imatapis ruway atisuman nispa ninku. Uj kuti kuraj kaj wawqiy hamurqa, Andrés kayta haqayta ruwasunman nispa. Pay tukuy imata qhawarispa payqa proyectosta ruwasarqa. Coreapi mana kanchu hallp'a, mana kanchu campo, wasipis manchay patapi hallp'a ukhupipis kikillantaq wasi ruwasqas kasan. Chay subterráneo nisqapi ashkha tiendas tiyan, hallp'a ukhupi tiyan carreteras, autopistas tiyan. Mana kanchu maypiñachus ruwananku ñankunastapis. Jinapis 70% Coreapi jallp'iqa chaypi lomas. 30% chaypi tarpuy atinku, chaypi poqorichiy atinku. Pero qaqasninpi ma atikunchu, chay lomasninpi ma atikunchu imapis tarpuytaqa. Pero kay La Pazpi ñuqa qhawani mayniqpipis tarpullanku. Cochabambaman rispapis sapa kuti wasis qaqasman willarisanku. Cochabambapipis hinallataq ruwasanku. Coreari ma hinachu chaypiqa ma atinkuchu wasista ruwayta qaqapatapi. Paykuna permiso urqhunanku tiyan. Chayrayku 30% chay jallp'alla chaypi chayta ocupay atinku. Chaypi qankuna qhawariychis phisqa junus runas territorio jallp'aqa huch'uy kaypi 10 kuti astawan hatun. Chantapis chay jallp'api manaña imatapis ruway atinkuchu. Hayk'ataq 30% kashan chay ukhupi manaña ima ruway chaypi tukuy ima ruway chaypi negocio tiyan llank'anas tiyan chaypi tiyananku tiyan. Chayrayku Coreaqa ashkha competencia tiyan. Tiendaman rinchis chaypis sumaq k'achata atiendewanchis astawan servicio atención tiyan. Y vecinoypis astawan k'achamanta paykunaqa qhawariwanchis. Chay tiendamanta dueñotaq phiñasqa kashan mana clientes ripunanpaq. Mana imapis allin kashan chayqa ma uqtawan rinkuchu. Manchay competencia haqaypiqa. Chay competenciapi allin yachinankupaq, allin ruwanankupaq paykunaqa t'ukurinanku tiyan, ashkha t'ukurinanku tiyan. Chay ñuqaykuta Coreapi yanapawayku, chayniqta desarrollayku. Qankuna qhawariychis chay jallp'api 70% ma ima ruway atiykuchu, pero 30% chayta ruway atiyku, tukuy imata ruwana kashan chaypi. Chantapis ashkha runas junt'aña chay jallp'a kasan. Chayrayku chaypi t'ukurinanku tiyan, mana t'ukurinku chayqa ma atinkuchu allin tiyakuyta. Chayqapuni chayrayku Coreata chay yanaparqa chayta qhawarispa chay tanqan. Chaypi estación primaverapi, chanta verano estacionpi, chanta otoño estacionpi, chanta invierno, chanta tawa estaciones tiyan. Chay tawa estaciones manchay markasqa kashan climampis, temperatura, tukuy ima ujinayashan. Kayniqta, kay kapuwayku Coreapi, kayniqta chay sayarichin p'acha Coreamanta qankunaman gustasunkichikchu sumaq kaq chay p'achaqa, sumaq ruwasqa waj suyusmanta Coreaman rinku chayqa chaypi sumaq riqsisqa mercadoqa kashan. Sut'iyayta p'unchaypis kanman hina tiyan luces p'unchaypis kanman hina mana puñunkuchu sut'iyaypi astawan runas chayamunku astawan negocios tiyan. Chaymanta waj suyusmanta hamuspa rantinku, kuraqmanta paykuna rantinku. Chaymanta suyusninkuman apanku chayta vendenankupaq. Chanta imaynatataq niykichisman chayrayku askha competencia tiyan. Imaraykutaq chay ropapi sumaq desarrollarqa? Tukuy imaymana estacionesnin climasnin tiyan. Primavera, verano, otoño, chaymanta invierno yaykunku chay chiri tiempo manchay chiri. Chaypi tukuy chhullunkakusanku astawan chiri La Pazmanta kanpis, altomanta astawan chiri kanpis. Imaynatataq tiyay atinkichis kaypi? Chirin chayqa ma lluqsiy munankichikchu qankunaqa nanawan nanawan nispa chanta tukuy ch'uqwasanku. Chantapis contagiakunku, samay munanku, ma llank'ay munankuchu. Pero Coreapiri astawan chiri kaymanta, kaypiqa ma hinachu kasan. Kaynejta hinata avanzarqa, chayrayku t'ukurinanku tiyan, ma t'ukurinku chayqa ma imapis atikunchu, ma kawsariy atinchischu. Guerra karqa Coreapi chay pachaqa, guerra astawan guerramanta ayqina kasan, usqhay ayqina kasan, mana ujnejpi qhipakuy atinchischu. Chayrayku chaypi Coreapi chayrayku Coreapi usqhayta tukuyma usqhay ruwanku, pali pali ninku, usqhay usqhay nispa, pali pali usqhay niyta munan. Chaypipis llarqhasunkichis chayqa ma llank'ay atinkuchu, mikhunapis usqhay mikhunanku tiyan, tukuymata usqhay paykuna ruwanku. Mikhuypis rato mikhunanku tiyan, qankuna yachankichischu mayqechus kay mikhuna kashan, phisqa chinipi paykuna mikhunanku tiyan. Imanta mikhunku yachankichischu? Yakuman q'oñi arrosta hich'aykunku, chayta batirpaspa hinata, hina mikhunku paykuna, ujllata uquykunku. Yakuta arrozwan. Usqhay ruwananku tiyan porque paykuna purikachananku tiyan. Coreanoman q'oñi mikhuy gustan, qallunkuta ruphachikunku, hinata paykunaqa usqhay mikhunku kanpis. Astawan rato imataq astawan rato mikhuna kashan? Qankuna llamirichis chayta. Atikunchu manachu chayta mikhuyta. Yaku yanapakun. Arrozllata mikhun chayqa chakachikusun, matikunchu, pero yakuta uhiasun chayqa rato uquy atinchis. Chayrayku arrozman yakuta hich'aykunku, chayta kuyurichispa paykuna ujllata uquykunku. Chanta ujsanku paykunata punkin, mana allin q'awchisqankurayku, ma digeriy atinkuchu. Paykunaqa manapis mikhunkuman hinachu kasan, hinapis wijsanku punkisqa kasan. Usqhayta hina mikhunku paykunaqa. Imayna qhawakun kay wawqi masis? Kay suyu manchay pobre karqa, manchay miserable karqa, hina parlaq kanku, pero kay nejta paykuna ñawpaqman thaskirinku, chantapis desarrollanku suyunkuta. Ñuqapis t'ukurirqani, kawsayniymanpis chayamun ashkha tukuy imaymana situaciones, ashkha llakiykunas, chanta decisiones ñuqaman chayamullantaq. Ñuqa decidini chayqa mana allin lluqsinchu, chayqa kawsayniypaq mana allinchu kashan. Pero manchay chay decisiones chayamun, chay situaciones chayamun kay Boliviapipis chunka iskayniyuq iglesias tiyan, mana entero qhaway atinchischu, pero chaypi usqhay decidinanchis tiyan. Mana decidin chayqa, chayqa qhipakun, trankakun, mana ñawpaman thaskiriy atinchischu. Chantapis insistin, ah, pastor kayta necesita usqhay usqhayta nispa ruwan chayqa, mana t'ukurispa ruwan chayqa, hinalla ya chuqarpanchis, hinata ruwanchis. Chayqa mana saqwanchischu t'ukuriyta, chantapis t'ukurispa chaypi chay allin kanman, pero mana hinatapuni ñuqa ruway atinichu. Chayrayku chay llakiykuna nejta wakin imaspis mana allin lluqsinchu, mana allinchu tukukun. Chantapis qhawanchay ni chaywanpis allin lluqsinchu, chayman t'ukuy chayamuwan. Ima t'ukuy chayamun? Huchayrayku. Huchayrayku mana ñuqa atinichu nispa, hina chay t'ukuy chayamun. Chaypi waranqa ima chayamun, chayrayku t'ukurinaykis tiyan. Chay hallp'a rantinamanta pacha, trámites ruwana, multas, proyectos, personería jurídica, waj iglesia sayarichina, inversión qolqe, tukuy ashkha imas chamun. Chantapis ñuqapis necesidades niyuq kani, wawasniypis imanpis wiñarasanku, paykunaqa waynukusña kasanku, paykunamanpis imaynata parlasaq, matrimonioypipis Ashkha necesidades tiyan kaymanta ñawpaqmanpis qhawarispa, familiaypipis. Qankunatapis kikillantaq, mana hinachu kanpis, uchika ujinayarin kanpis, pero kikin sapa ujninchispata chay tiyan. Chayrayku kaykunata qhawarispa imaynata ruwasaj, imaynatataq decidisaj. Pero uj kuti uyarispa predicata, pastorpata predicanta uyarispa pay chaypi Diospaj ruwasqamanta parlasarqa. Ñawpaq p'unchayta Dios imata ruwarqa? Uj kaq p'unchaypi imata Dios ruwarqa? Yachankichischu imatachus Dios ruwasqanta? K'anchayta ruwarqa, k'anchay kachun nerqa. Ichanta k'anchay karqa, chay uj kaq p'unchay karqa. Iskay kaq p'unchaypi imata karqa? Mask'ashankichisñi? Iskay kaq p'unchaypi imata karqa? Dios ruwarqa uj hatun jallp'a ruwarqa. Kinsa p'unchaypi imata ruwarqa? Yakus tantakuspa chay hatun qochas, chaymantataq jallp'a lluqsimuchun ch'aki kaq ch'aki lluqsirqa. Jallp'ata qhawaspa Dios poqorichirqa qurasta, chanta tukuy sach'asta, mujusniyuqta. Tawa kaq p'unchaypi imata ruwarqa Diosqa? K'anchaykunasta ruwarqa, ch'askata. Tawa kaq p'unchaypi imata ruwarqa Dios? Chay k'anchay niqta, estrellas niqta, chayta pastorman willaspa, iskay k'anchay hatun chay huch'uy kaq k'anchay mayqanta kashan? Hatun kaq k'anchay kashan inti, huch'uy kaq k'anchayta kashan killa. Intiqa p'unchay k'anchawanchis, killari killa tutanpi k'anchaykuwanchis. Chay iskay k'anchay niqta Dios munan ñuqanchisman, ñuqanchista niyta munan. Pastor niq intiqa Jesucristo nispa. Pitaq kashan? Jesucristo. Y killari? Wawqi masi salvos pikunachus entiendenku kay salvacionta. Intipis, inti sapa ma k'anchay atinchu, atiynin tiyan, chay ropaqa sutin salvos kanchis kanpis entiendenchis salvacionta hap'inchisña, pero kay sumaqmanta lluqsin. Chay killaqa ch'isin k'anchan kanpis, ñuqanchis colegiopi estudianchis, killaqa mana sapan k'anchakuy atinchu. Salvación hap'isqanchismantapacha kawsayninchis cambiay munan, allinyachiy munanchis, allinyay munanku, pero killaqa sapan mana k'anchay atinchu, matikunchu. Chay k'anchay k'anchanan tiyan ch'isi tutayayninpi runaspis allin purichunku, chayta qhawaripunawanchispaq, hina paykuna samanankupaq, tranquilidad kanankupaq. Imaynatataq killaqa qhawarispa, intita qhawarispa payqa chaypi qhawasaspa intiqa chaymanta k'anchay lluqsimun. Chaymanta recién lunaqa mana k'anchay munanchu. Chay ñuqanchispata kay wawqispata kawsaynin kikillantaq. Ñuqasqa kutita cambiay munarqani kawsaynita, pastor kani kanpis wawqi masis, ñuqapis necesitani allinyachiyta kawsayniyta cambiayta munani, chantapis dirigiyta apaykachay waj runasta munani. Ñuqa munarqani ruwayta yachayniyta qhawarispa, chantapis pero qhawakun imatachus kallpaykiman hinalla ruwanayki tiyan, pero uj tiempo pasqamanta kikillantaq qhipakun. Kay Génesis uj t'aqaypi ñawirispa tawa p'unchaypi Dios ruwarqa iskay k'anchayta. Chay iskay k'anchay niqta Jesusqa inti killataq kashan ñuqanchis salvoskuna. Paykuna salvacionta hap'inku kanpis, pero ñuqanchis kikin mana k'anchachikuy atinchischu. Runas purispa mana manaqta rinanta yachankuchu. Intita qhawarispa paykunaqa intiman hap'ispa qhawariy atin. Apaykachaman chantapis sumaq purin kanpis wawqis. Ñuqa salvacionta hap'ini chayqa iglesiaman hamuspa manchaytapuni lluqsin aychaymanta tukuy pantaykunas lluqsin. Qankunapis munarqankichischu cambiota? Qankunapis allinyachiy munarqankichischu? Chayta atarqankichischu? Tawa kaq p'unchaypi wawqi macharayku iskay k'anchaynata ñuqa kay killa kani nispa. Intiqa kashan Jesucristo. Rupayqa k'ancharichiy atin, pero ñuqanchis killa kikin kanchis mana atinchischu ima ruwayta. Pero confiaspa Señor Jesucristopi payqa feyta qorqa Señor Jesucristo feyninta chanta payta k'anchay atin nispa. Chanta tiyan runas purajkuna kunan ch'isipis ñuqanchis ñawirinchis Génesis huk t'aqapi. Qankuna qhawariychis chayta kinsa t'aqapi chanta khuska ñawirisunchis. Génesis t'aqaypi uchillanimanta pacha ñawirisun. Katareqa may hina yuyaysapa karqa Tata Diospaq tukuy monte animalesta ruwasqasninmanta nisqaqa. Chanta payqa warmita tapurqa huertapi kaq tukuynin sach'aspa puquyninta ama mikhunkichikchu nispachu Diosqa nisunkichik nispa. Warmitaq kutichirqa atiyku mikhuyta tukuynin sach'aspaq puquyninta huerta chawpipi kaq sach'allamanta Diosqa niwayku amapuni mikhunaykuta ni lluqchirinallaykutapis chaymantachus mikhunkichik chayqa wañunkichik niwayku. Kataritaqri warmita nirqa chayqa mana hinachu mana wañunkichikchu Dios allinta yachan chay sach'aq puquyninta mikhuspa sumaq yachayniyuqman tukunaykichikta ajinamanta chaywan qankunaqa Dios hina kankichik yachankichiktaq imachus allin kaqta mana allin kaqtapis nispa. Supayqa warmita ch'awkiyaspa pay huchaman yaykurqa warmi. Imaynatataq supay warmita engañarqa? Génesis iskay t'aqayta ñawirispa suqta p'unchaypi Dios tukuymata ruwarqa, tawa p'unchaypi ch'askasta k'anchaykunasta ruwarqa, chunka phisqa p'unchaypi imata ruwarqa? Animalesta phawaqkunata chanta challwata ruwarqa. Suqta kaq p'unchaypi imata ruwarqa? Runatañataq. Chanta Dios tukukapun tukuy imaymana ruwasqan Diospata tukukapun. Iskay t'aqapi uj chijllayninta ñawirisun. Ajinata cielota kay pachatapis chaypi kaqkunatawan Dios ruwayta tukurqa. Kaypi nin tukusqa niwanchis. Imanita munan tukusqa kasqanta? Tukuchaña tukuy imaymana llank'anata ima llank'anapis kanñachu. Qankuna trabajuykichis tukukuncha imata ruwankichis? Panaykunas casadas imaynata ruwankichis? Ch'ijli platusta mayllaspa, cuartuta k'uchunchaspa, wawasniykichistapis colegioman kacharpankichis tukuy ima tukukapun chanta imata qankuna ruwankichis? Paykuna q'uñi yakuta t'impuchispa, cafestuta ruwaspa hinata samakuspa. Chaypi tukushan tukuy imaña Diospaq llank'anan tukukapun nisun. Chayrayku iskay chijllayninpi Qanchis kaq p'unchaypi Diosqa Diospa tukuynin ima ruwanasnin tukusqaña kajtin pay samarikorqa. Dios suqta p'unchaykama Diosqa llank'arispa tukuy imata tukucharqa, tukuy llank'anata. Manaña imapis ruwana karqachu, chayrayku Diosqa samarqa chay p'unchaypi. Nich tukuchanman karqa samay atinmanchu? Mana atikunchu, pero Diosqa samarqa. Tukucharqaña, cheqatapuni q'ala tukucharqa, tukuy imapis allin kasarqa, chayrayku tukuy ima tukukorqa, tukukapun. Chayrayku kinsa t'aqayninpi katari warmiwan parlaspa, imaynatá supay ch'awkiyan warmita? Iskay t'aqapi niwanchis Dios llank'arisqanta sumajmanta, tukuy ima tukukusqanta, tukuy ima ruwasqanmanta, tukuy imapis allin kasarqa, manchay k'acha kasarqa, manchay kusisqa Dios chayta qhawarispa kasarqa, paypaj ruwasqanta qhawarispa. Chanta tukukuynin p'unchaypi, suqta kaq p'unchaypi Diosqa runata ruwarqa. Runata ruwaspa, runaqa ruwasqa karqa Dios nejta. Runa qhawarispa imatachus Dios ruwasqanta, runa ruwasqa kasqamantapacha, imatatas runa qhawayatin, wawqi masis? Runaqa ruwasqa kasqanmantapacha imata qhawarqa? Tukuy imaña tukusqa kasqanta, Diosta qhawarispa Dios imata ruwan? Diosqa samashanña, tukuy imapis tukukapunña, tukusqaña. Chayrayku runaqa ma qhawayaterqachu Diospaj llank'asqanta. Dios imata ruwan? Samashallarqa Diosqa. Dios chayta qhawachimunarqa runatapis, ma imapis ruwanaña kanchu, tukuy imapis cheqaña tukusqa kashan qanpaj. Ujnin kaq p'unchaymantapacha Diosqa llank'an qannejta. Imaynamanta yachasunman imaraykuta Dios llank'arqa, imaraykuta Dios ruwarqa runapaj? Tukukuyninpi runata ruwarqa Diosqa, runapaj Dios tukuy imata wakicherqa ujnin kaq p'unchaymanta iskay kaq p'unchaypi qanchis p'unchayninkama. Y runa ruwasqa kasqanmanta runa imata qhawarqa? Tukuy imaña ruwasqa kasarqa, tukuy imaña tukusqa kasarqa. Chanta payqa qhawayatin, chayrayku Diosqa kusisqa kasarqa, contento kasarqa chayta qhawaspa. Pero llank'asaspari, payqa sayk'usqa kasarqa, estrés nisqa. Qankunapis llank'aspa, imanta llank'ankichis? Kayta ruwanay tiyan, haqayta ruwanay tiyan, ma tukuchanichu nispa. Hinata estresakunkichis. Dios mana qhawachiyta munarqachu. Diosqa ujinata ñuqanchismanta payqa hatun atiyniyuq. Dios mana qhawachiy munarqachu runaman llank'asqanta. Mana chayqa runa ruwasqa kasqamantapacha pay tukukuynin p'unchaypi runa imata qhawan? Tukuy imaña tukusqa kasqanta. Chanta Diosqa samasarqa. Chanta Diospis manchay kusisqa, contento kasarqa. Génesis 15 t'aqayman yaykuspa wawqi mas kaypi katareqa imaynata warmita ch'awkiyan? Faltanraq nin. Kaypi phisqa chijllayninpi ñawirisun. Dios allinta yachan chay sach'aj poqoyninta mikhuspa sumaq yachayniyuqman tukunaykichejta, ajinamanta chaywan qankunaqa Dios hina kankichej, yachankichejtaj imachus allin kajta mana allin kajtapis nispa. Dios qankunata ruwasuspa, pero chaypi faltanraq imapis nispa. Chay poqoyta mikhuspa qankuna sumaq yachayniyuq kankichis, Dios kikin kankichis nispa nerqa. Watuykichis hayk'aqtas runata ruwarqa? Faltarqachu imapis Dios runata ruwashaqtin? Cheqatapuni Dios tukuy imata tukucharqaña. Faltanmanchus karqa chayqa Dios mana samanmanchu karqa. Chayrayku mana atikunchu chay samana p'unchayman, chay faltan nispa. Imaynata samaman karqari? Dios tukuy imata ruwan, tukuy animalesta chiqatapuni sumaq kaqta ruwan. Chay tukuy chayta qhawarispa sumaq kasqanta qhawarirqa. Iskay kay qallariyninpi kay 2024 watapi pastor Juanches kay versiculota uj t'aqaypi 26 chillayninta kayta ñawirispa qankuna uyariwaqchis. Chay qhipata Dios nerqa runata ruwanachej ñuqanchikman rikch'akuqta tukuynin animalesmanta aswan atiyniyuq kachun, atiynin urapi kachunku challwas, p'isqos, tawa chakiyuqkuna, hallp'a patapi qhatatikuqkuna ima nispa. Kay chillaypi hina ima animalta churarqa Dios? Pay kikinman? P'unchaykunaspi animalesta ruwaspa Diosqa, pero runata ruwaspa imaynata ruwarqa? Kay 26 ñawirispa Dios nerqa, chay qhipata Dios nerqa runata ruwanachej ñuqanchikman rikch'akuqta. Diosqa piman churarqa pay kikin kananchispaq? Runaman chayta churarqa. Chiqapunchari wawqimasis tukuchu uyarisankichis, allintachu ñawirisankichis? Diosqa runata ruwarqa payman rikch'akuqta, mana animaltachu, sinoqa runasta. Mana ima animalesmanpis, mana chayqa runata payman rikch'akuqta ruwarqa. Payqa chay runaqa atiyniyuq kananpaq. Dios munan ñuqanchis apaykachananchista tukuy ima Diospaq ruwasqanta. Dios Adanman qurqa chay runa niqta imata ruwanan karqa? Imata ruwanan karqa wawqimasis? Apaykachanan karqa hatunmanta tukuy animalesta, tukuy qankuna qhawayatinkichikchu imaynatataq Dios chay hinata runata munakun, ñuqanchis niqta runa niqta payqa munarqa apaykachananta tukuy ima ruwasqanta. Chayrayku runas imaynata ñuqanchis apaykachayatsuman tukuy kayta, mana yachayninchis kanchu, mana kallpanchis kanchu, chantapis llawchus kanchis aychaman k'askasqa. Chayrayku Dios churasqa runaman imata ruwarqa? Imatataq qurqa? Payman rikch'akuqta ruwarqa runataqa. Chayrayku payman rikch'akunchis, chayrayku ñuqanchis apaykachaspa atiyninchista tukuy animalespi chayta Dios ñuqanchis niqta ruwarqa. Kay 15 t'aqapi yaykuspa katari imaynata ch'awkiyan warmita? Diosqa mana allintachu ruwan nispa faltan. Imata faltarqa? Chay huerta chawpipi sach'ata poqoyninta mikhunkichis chayqa wañunkichis, mana hinachu kasan, mana chayqa Dios kikin kankichis nirqa. Chayta qhawachirqa faltanmanpis hina. Ñuqapis pastor, salvación hap'isqaymantapacha Dios chiqatapuni salvacionta quwan, llimphuchawan chiqatapuni. Pero askha kutita supaypis chay supaypis warmita imaynataq ch'awkiyarqa, hinata ch'awkiyawanchis. Salvo kaspa, cristiano kaspa, hinata tiyan, hina kawsakun nispa, hinata ruwan nispa. Supay hinata ch'awkiyawanchis. Imaynata qankuna kutichinkichis? Imaynata kutichinkichis? Mana Dios ruwawan chiqa kaqta nispa. Jesucristo cruzpi wañuspa pampachan huchasniyta q'alata. Chiqatapuni ruwan maymapis faltañachu. Señor Jesucristo niqta ñuqanchis llimphus justos chiqan kaq kanchis. Chantapis ñuqanchismanta pantaykunas lluqsin kanpis. Chay pantaykunastapis Jesucristo imata ruwarqa? Tukuy imataña pampachan. Chiqapunchari wawqimasis? Llimphuchaña. Pero supayqa ch'awkiyashan jinamanta Génesis 15 t'aqapi jina. Warmi faltanraq nispa, imata faltarqa? Ima faltarqa? Qan qhawarikuy, qanqa mayt'ukunayki tiyan p'enqay nispa. Chayrayku Diosqa tukuy imata ruwarqa allinta cheqatapuni, pero warmiqa uyarispa supaymanta, uyarispa supaypaq nisqanta payqa hap'irqa chayta arinirqa. Mana ñaw cheqanchu kani, pantayniy tiyan, p'enqakuni. Chay supaypa ch'awkiyasqanta hap'ispa imata ruwan chanta pay? Kunan qhawarillasuntaq kaypi 7 chijllayninpi. Chay rato pachataq ujllapi ñawisninku kicharikunmanpis hina reparakurqanku q'alaslla kasqankuta, chayrayku hijo laqhesmanta p'achasta sirakurqanku, chaywantaq mayt'ukurqanku. Warmi katarita uyarispa faltawan nispa nirqa. Mana Diosqa tukuy imatachu chiqa ruwan p'enqakuni nispa nirqa. Jinamanta chay desconfianza chay warmiman yaykurqa, pero katariq palabranta uyarispa chaypi higo laqheta chay mitharaspa payqa chaymanta siraykacharqa, sirarqanku p'achasninkuta. Imaynamanta hina ruwayatinkumari? Adanpaq warminqa mana paykuna Diospaq palabranpi confiayatirqankuchu. Pero Génesis 2 t'aqapi tukuy imaña sumaqmanta tukuchasqa kasqanta Dios cheqatapuni sumaqmanta ruwarqa, chanta chayta qhawarispapis manchay allin sumaqpuni karqa. Chayrayku payqa samarqa, pero 15 t'aqaman yaykuspa supayqa chayta p'akirqa. Imata p'akin supay? Chay confianza kasqanta chayta pay p'akin. Adán Evawan Diospi confiasaspa hinata paykuna tiyasaspa Diospa sunqunta hap'ispa manchay kusisqa paykuna kasarqanku. Chantapis apay kachayatarqanku tukuy imata, pero supaywan ch'awkiyachikuspa tukuy ima p'akikurqa. Chay qhawaymanta Dios kikin kasqanchis chay p'akikun. Chanta Adán Evawan chay sunquta hap'ispa supaypaq sunqunta hap'ispa chaymanta pacha paykunaqa supaypaq apaykacharan chaypi tukuchanku. Hina kawsaynin paykunata tukukun. 2 t'aqapi Dios amasarqa sumaqmanta tukuy imataña tukucharqa. Pero 15 kaq t'aqayninpi wataqmanta supay ch'awkiyashan Adán Evatawan. Paykuna chay runasqa huchallikurqanku. Dios imayna chay chhikata munakun runasta, pero huchasninkunejta paykuna ñak'arispa aska t'ukuykunaswan matinkuchu paykuna allin tiyayta. Diospis puñuyatinmanchu, samayatinmanchu? Diospis nillataq samayatinchu, chayrayku wataqmanta Diosqa llikch'arin. Pinejta llikch'arin? Pinejta llikch'arin Diosqa? Runa nejta, Adán nejta, Eva nejta. Diosqa t'ukurirqa, paykuna sumaqmanta tiyanqanku nispa. Dios kikin ruwasqa kasqanchisrayku Dios paykunaqa apaykachanqa tukuy ima Dios qusqanta, chantapis paykuna kawsakunqanku kusiypi nispa. Pero Adán Evawan paykuna supaywan ch'awkiyachikuspa qhisachaspa Diospaq palabranta paykuna hap'irqanku. Paykuna t'ukurirqanku Dios mana chiqa kaqta ruwasqanta, chaypi faltasqantaraq qhawarqanku. Ñuqanchispis qankunapis salvación hap'isqanchismantapacha ñuqanchis qhawarikuspa tukuy ima faltaspa hinawanchis. Imataq qankunaman faltasunkichis? Imataq faltanri? Ima faltanri? Mana feyniy kanchu nispachis t'ukurinkichis kanpis chanta. Mana yachayniy kanchu, mana predicay yachanichu, mana apaykachay yachanichu waq runasta. Hinatachus qhawakunchis chay faltanchista. Chayrayku wawqi masis Dios salvacionta quwanchis chay saqra hukmanta huchachakuymanta urqhuwanchis, chayqatapuni salvación quwanchis Dios. Qankuna hanaq pachaman Diospaq reinoman yaykuy atinkichischu? Ima niyta munan? Jesucristo kay pachaman hamuspa ñuqanchista wañuspa salvacionta quwanchis chiqatapuni. Nichus salvawasuman karqa chayqa, imachus faltanmanraq karqa chay ñuqanchispaq, imaynamanta hanaq pachaman Diospaq reinoman yaykuy atisun? Chantapis Jesucristo cruzpi wañuspa payqa chiqatapuni chiqata llimphuchawanchis. Nichus pichawasuman karqa chay, imapaq hamuman karqa Jesucristo kay hallp'aman? Jesucristo cruz hamun cruzpi wañuspa llawarninta t'aqaspa kinsa p'unchaynimanta pay kawsarimpun. Chaynita munan Jesucristo chiqatapuni salvawanchis, chiqatapuni chiqan nimapis faltanchu, ni ima uqi kanchu ñuqanchispaq, chiqatapuni llimphuyachiwanchis, salvacionta quwanchis. Mana salvacionllatachu wawqi masis, salvacionta quytawan kawsayniykichista kawsaynitapis Jesucristo llawarninta kawsayninta aychanta ima haywaspa ñuqanchik niqta huchasninchis niqta salvación hap'iytawan tukuy imaymana necesidadesta Jesucristo hunt'ayta atinchu manachu? Hunt'ayta atinchu manachu? Hunt'ay atin tukuy imata. Romanos librota qhawarisun. Romanos 8 t'aqapi qhawarisun. Kinsa chunka iskayniyuq chijllayninta ñawirisun. Tukuychu tarinkichis? Romanos 8 t'aqapi kinsa chunka iskayniyuq chijllayninta ñawirisun. Khuska ñawirisun. 1, 2, 3. Diosqa uj k'ata churinta mana mich'akuspa qorqa tukuyninchejrayku. Wañunanpaq ajina chayqa imaraykutaq mana quwasunmanchu churinwan khuskata tukuy imatawan? Amén, wawqimasis. Mana salvacionllatachu quwanchis. Jesucristo cruzpi wañuspa llimphuchaspa huchasninchista quwanchis kay salvacionta, kay hatun salvacionta. Chay salvación hap'iytawan tukuy imata chaywan khuska quwanchis. Kay evangeliota apaspa chanta predicaspa tukuy runaman willarispa tukuy hallp'api kay pachapi tukuy imaymana necesidadesta Señorqa hunt'anqa. Imaynatachus kaypi nin, hunt'anqachu? Tukuy imata hunt'anqachu? Hina niwanchis kaypi. 32 sut'ita nisawanchis. Diosqa uj k'ata churinta mana mich'akuspa qorqa tukuyninchejrayku wañunanpaq. Ajina chayqa imaraykutaq mana quwasunmanchu churinwan khuskata tukuy imatawan? Génesis libropi uj t'aqata ñawirinchis. Runata ruwaspa payman kikin ruwaspa chaynejta Dios quwanchis ñuqanchisman. Ñuqanchis apaykachay atinchis tukuy imata apaykachay atinchis. Dios chay chhika kayta munarqa. Kay runa sunquyta hap'ispa ñuqanejta payqa apaykachanqa tukuy imata nispa. Chanta Dioswan khuska purispa chay kawsaypi purinchis kusiypi. Imaynatataq Génesis 15 t'aqaman yaykuspa katarinejta supayqa ch'awkiyarqa runata. Adán Evatawan imaynata ch'awkiyarqa? Qan faltasunki Dios mana chiqatachu ruwas kaypi faltan nispa. Chayrayku qan laqhisumanta p'acha ruwakunayki tiyan nispa. Kawsayninchispipis wawqimasis salvación hap'isqanchismanta pacha Dios tukuy imata quwanchis. Génesis uj t'aqapi 26 Pero Señor Jesucristo manta hap'ispa Señor Jesucristo kay hallp'aman hamuspa ñuqanchis kikin aychapi kasarqa. Chiqapunchari wawqimasis Señor Jesucristo ukhupi ima karqa? Diospaq espiritun karqa. Chayqa p'achallisqa Diospaq espirituwan Diospaq palabrawan p'achallisqa kanchik. Jesucristo chiqatapuni ñuqanchis hina aychapi hamun. Pero Jesucristo Dios puni kasan, Dios kay pachaman hamun aychapi tukusqa. Chay aychaqa kashan Jesús. Jesús ukhupi karqa Diospaq sunqun. Ñuqanchis feynejta hap'ispa Señor Jesucristota, Señor Jesucristo nejta, Señor Jesucristo llimphuchan tukuy huchasninchista, tukuy pikunachu salvación hap'inku, huchasninku pampachanku. Paykunapi Jesucristo kawsan. Maypi kawsan Jesucristo? Sonqonchis ukhupi. Génesis chay Génesis uj aqapi 26 kikinta Dios nerqa runata ruwanachis ñuqanchikman rikch'akuqta tukuynin animalesmanta aswan atiyniyuq kachun nispa. Pero ñuqanchis kay Dios kikin kasqanchista chinkachispa supaypaq munayninta hap'ispa ñuqanchista qhatatiwanchis supaypaq ch'awkiyayninta hap'ispa ñuqanchis hina Dios. Ashkha runas t'ukurinku mana Dioswan mana kanchu Diosman rikch'akuq, pero kawsayninchispi sunqunchispi junt'an. Imata junt'an? Qullqichu junt'an? Ima materialchu junt'an? Kay haqay chayta junt'achispa allinchu kanqa? Kusiypichu tiyanqanku? Mana atikunchu. Qullqi ganaspa kanpis, astawan qullqi kapusunkichis kanpis, chayqa uj tiempolla uj ratulla kashan chay kusiypi kanaykichispaq. Mana ima felicidad kanchu, ch'usaq kasan. Qullqi kapusunkichis kanpis hina ch'usaq tukuy ima kasan. Imaynata supay ch'awkiyasunkichis? Qan qullqi ganaspa tukuy ima kapusunqachis hina kusiypi kankichis. Ashkha runas chay ch'awkiyaynejta hinata tiyaspa, pero chay qullqi nejta, chay material nejta, imata chanta ima gustallasunkichis títulos nejta, profesionales lluqsispa, honores hap'ispa, chaywanchu sunquykichista junt'achiy atinkichis? Mana atikunchu wawqimasis, ma atikunchu panaykunas. Diosman rikch'akuyqa, Dios kikin kayqa, chayqa wiñaypaq kasan. Chayrayku ñuqanchis hap'inchis Adán Evapis hap'irqanku chay Diosman rikch'akuqta, paykuna apaykachayatarqanku, chantapis k'acha tiyakuyatarqanku kusiypi, pero paykuna imaynatachus ñuqanchis parlanchis supay paykunata ch'awkiyaspa paykuna tukuy chayta chinkachinku. Chayrayku watiqmanta Señor Jesucristo churinta kachamuspa ñuqanchis Señor Jesucristo nejta hap'ispa fe nejta Señor Jesucristota hap'ispa sunqunchispi huchasninchis pampachasqa kasan. Ari ñuqanchis hinamanta salvación hap'inchis kikillantataq tukuy ima Jesucristo sunqunchispi hap'inchay Génesis huk t'aqapi hina tukuy Diosman rikch'akuspa watiqmanta kapuyta atiwanchis sunqunchispi chay kusiy. Chayrayku Señor Jesucristo nejta, Señor Jesucristo Espíritu nejta chay sunqunchispi kawsan. Chayrayku ñuqanchis apaykachay atinchis. Imata apaykachay atinchis? Génesis uj t'aqapi 26pi ñawirisun watiqmanta. Chay qhipata Dios nerqa runata ruwanachis ñuqanchikman rikch'akuqta, tukuynin animalesmanta aswan atiyniyuq kachun, atiynin urapi kachunku challwas, p'isqos, tawa chakiyuqkuna, hallp'a patapi qhatatikuqkuna ima nispa. Chay Diosman rikch'akuq ruwawanchis chaynejta ñuqanchis apaykachananchis karqa. Chayta Dios manchay munarqa ñuqanchispaq runas nejta pay apaykachananpaq tukuy imata. Kikillantataq ñuqanchispis kunanqa hap'inchis arininchis salvacionta. Señorpi confiaspa Señor Jesucristo feynin nejta ñuqanchis salvacionta hap'inchis. Jesucristo sunqunchis ukhupi tiyan. Tal vez condicionninchista qhawarikuspa imaynata qhawakunchis faltawan ashkha llawchu kani ma feyniy kanchu nispa, pero Señor Jesucristo sunqunchis ukhupi kawsaspa ñuqanchis Señor Jesucristo nejta ruway atinchis. Imata ruway atinchis? Ñuqanchis apaykachay atinchis tukuy imapi. Eventos resillan tukukun chay CLF hatun seminarios kunamanta pacha ashkha tarea kapuwanchis, ashkha ruwanas tiyan, imaynatachus parlanchis tukuy pastores, líderes piskunachus hamunku chaykunata visitaspa y paykunata sunqunta hap'inanchis tiyan khuska llank'arinapaq. Chanta musuq runas chayallamunkutaq salvacionta hap'inku kikillantataq paykunawanpis. Chanta qayllalla kashan campamento mundial Sucre llaqtapi. 2025 watapi. Chay fechaqa confirmasqaña kashan 30 p'unchay enero killapi, 2 p'unchay febrero killakama 4 p'unchayta kanqa. Yuyakuychis allinta. 30 p'unchaypi enero killamanta 2 p'unchay febrero killakama 4 p'unchayta kanqa. Chay nisqaña kasan. Chayrayku ñuqanchis kunamanta pacha wakichinanchis tiyan. Chayrayku askha voluntarios chantapis obrerosta necesitanchis. Chay campamentota wakichinapaq, chay campamento kay tukuy pachamanta Sucre llaqtapi kanqa. Chay áreas, pachaj áreas tiyan. Chaypi pachaj encargados kanan tiyan. Chayrayku kunamanta pacha wajyasayku voluntariosta tukuy imaymana áreasman rinankupaq, waynasta, maqt'asta, wawqis. Chantapis kay 9 llaqtaspi kanqa, tukuynin llank'arinqanku. Sucrepi kanqa kay campamento mundial, pero 9 llaqtas, tukuy llaqtas Boliviamanta llank'arinqanku. Maypi llank'anqa wawqi masis? Sucre llaqtapi, mana Sucrellapichu. Tukuy llaqtaspi, kay La Pazpipis necesitanchis wajyayta voluntariosta. Kunanmanta pacha wakichisun sede de gobierno La Paz kashan, chantapis kay La Paz llaqtapi astawan llank'arinanchis tiyan, astawan ruwanas tiyan. Hinamanta wakichispa, chayta ruwaspa kanqa. Ima kanqa? Phutiykunas kanqa, ch'ampas kanqa, kay faltan, kayta necesitanchis nispa. Chayrayku kunan ch'isi kayta willarisaykichis. Imata compartinchis wawqi masis? Kay Génesis uj t'aqapi Dios runata ruwarqa payman rikch'akuqta. Runaman pay qorqa tukuy animalesmanta. Piman qorqa atiyninta? Runaman qorqa atiyninta payman kikin ruwaspa. Chayrayku payqa munarqa runa tukuy imata apaykachananta, chanta apaykachay atin Dioswan khuska, Diospi confiaspa. Kikillantataq wawqi masis kunan Dios chay hina munan tukuy wawqi masis salvacionta hap'iqkuna, wawqi masis salvacionta hap'inku sonqonchispi piti kawsan? Jesucristo kawsan sonqonchis ukhupi. Chay Jesucristo niqta tukuy ima ñuqanchis ruwayatinchis, Dios imatachus munan chayta. Ashkha runa salvacionta hap'inqanku evangeliota uyarispa kay eventopi, kay campamento mundial Sucre llaqtapi. Dios munan 1000 runas chayman rinqanku. Tukuy ima wakichi chay eventopaq, tukuy ima necesidades, tukuy ima ñak'ariy ch'ampas, Señorninchispi confiaspa tukuy ima alliyanqa, chantapis tukuy imata funt'anqa. Wawqi masisqa confiananchis tiyan Jesucristopi. Jesucristo ñuqanchispi kawsan. Ñuqanchis qhawarikuspa chayamun desesperanza, kay faltawan, nispa. Supaypis chayta munan. Chay warmita imatachus ch'awkiyarqa, mana Dios chiqatachu ruwan faltan nispa. Qanqa chay laqhiswan p'acha ruwakunayki tiyan nispa. Kunan ch'isi tukuy hermanos confiaspa Señor Jesucristopi ñuqanchispi pay kawsan. Paypis payqa cruzpi wañu ñuqanchis niqta, pay quwasun tukuy imata. Señor Jesucristo niqta ñuqanchispis ruwayatinchis, chay eventota wakichiyatinchis, chay campamento mundialta. Chayrayku tukurinchis, creenchis. Kay kama compartisunchis kunan orasaq wawqi masis. Chanta kuna ch'isi orasunchis khuska wawqi masis, oración culto miércoles ch'isi.